Oke guys, selamat malam pencinta YouTube sedunia, sejagat raya, se-Indonesia. Malam ini saya Gelata Channel kembali akan menyajikan video channel YouTube tentang obat herbal. Sebelum saya membagikan video ini, jangan lupa like dan subscribe, serta jangan lupa bunyikan lonceng notifikasi agar Anda tetap terus mendapatkan notifikasi video dari Gelata Channel. Nah, kali ini karena kemarin saya liburan di kota Lubuk, dan akhirnya sekarang saya drop dan mengalami radang tenggorokan serta batuk. Jadi malam ini saya akan membuat obat herbal dari daun ini. Kalau di sini kita namanya daun taombu. Kalau di sini namanya daun taombu. Nah, ini saya ambil ada 2-3 daun mudanya. Ini daun taombu namanya. Kalau ini yang merah ini namanya daun mayana. Jadi pemirsa Gelata Channel yang suka pakai obat-obat herbal, ini kedua daun ini bisa dijadikan sebagai obat batuk. Kalau ini bisa juga untuk obat batuk anak-anak. Bisa disiram pakai air hangat, terus kita peras, airnya diambil, kasih minum sama anak-anak. Ini obat batuk. Kalau ada madu, campur madu bisa, gula merah pun bisa. Ini pun juga bisa, tapi ukurannya tidak sama ukuran seperti orang tua. 1 sendok makan saja. Nah, jadi caranya tidak begitu susah. Ambil air segini saja ukurannya, taruh di air, kita cuci dulu. Nah, kita cuci dulu, kita bersihkan. Nah, kemudian tinggal direbus. Nah, di sini yang kita pakai cuman air rebusannya aja. Nah, sekarang obat siap direbus. Airnya kita ambil, selagi masih hangat, taruh madu secukupnya, kita minum. Oke, kita lanjut ke proses pembuatan. Oke, pemirsa Gelata Channel, kali ini saya akan mempersiapkan air rebusan obat batuk herbal dari daun mayana dan taombu. Kita tunggu airnya mendidih. Setelah mendidih, kita masukkan daun taombu mayana. Sejenak, kurang 1 gelas aja. Sekarang airnya sudah mendidih atau sudah matang. Kita masukkan daun taombunya. Oke, kita rebus. Kemudian mayana. Kalau daun mayana di daerah kita namanya ini daun mayana. Saya tidak tahu kalau di daerah Indonesia yang lain nama sebutannya apa. Daun taombu juga saya tidak tahu. Ya, kalau di Toraja daun mayana ini digunakan sebagai campuran daging atau dibuat sayur. Kalau kita di sini tidak menggunakannya, cuma digunakan sebagai obat. Kita kasih
Oke pemirsa Gelata Channel, di sini sudah ada daun air rebusan dari daun taombu dan mayana, dan yang satunya lagi adalah madu asli. Ini masih hangat, masih keluar asap. Jadi sekarang saya akan taruhkan madu secukupnya sesuai selera Anda. Pemirsa Gelata Channel, rasanya pahit